Aziya cómbar 9 tarík, 2 macór 9 tarík, cómbar 2026 or mazé. Aijja ekkán voice message gorí dite fura Rohingya koumolla. Arkanor zobinor mazé 1942 lóti Rohingya koumoré zulum gorédde hé lóti e foijjonto. Só báiyain ókkol, ARSA ye goijjé de héndilla, ARSAr agottí endilla honó morot fuain, gairot ola morot fua, imandar morot fua, ulama hoó, muhaddes hoó, háfes hoó, mastor hoó, lawyer hoó, engineer hoó, ziín hoiba hoó. Honó uggwá Rohingya ókkole añárar hók tui lofélaiyós, añárar hók nodilé engorí mariyum de toré. Tottí mari aró hók loiyum de. Ó Rohingya ókkol, Allar Rosule yó mari aró hók loiyé, maran sára hók nofa. Íbaré yó beca beci zulum goijjíl, héndilla añáráre yó zulum gorér, Buddhist ókkole, Allar Rosuloré, sáhaba keram ókkoloré, musolman ókkoloré, kuffar ókkole zulum goijjíl, héndilla añáráre yó Buddhist ókkole zulum gorér. Te zulumottú nejat faibar ham óiye de maron. Allar Rosule beca beci hoói saiyé, zulumó beca beci hái saiyé, lekin hítararé bodolai no fare maron sára. Mari aré Allar poigambore hók loiyé híyan añáráre ham híyan Rosul sallallahu alaihi wasallame añárar uore daitto gorí diyé, ummote Muhammadiyar uore tuli diyé. Te hétolla añárattú yó mari mori aré Arkanor zobin luwa foribó, nizor hók luwa foribó. En hoiyaré honó party ARSAr agottí ham goijjé de honó asé né? Sai dahó. ARSU, REF, RNU, Mahaz. Iín 1982 baade hétara guruf ókkol boinné de. Buijjó né hotá báiyain ókkol? Koumoré hóraf gan cíkaibálla ítara guruf iín kúlli de. Koumoré dhorfuk banaibálla, miyailla banaibálla, ezon ezon lagai don, ezonor holla ezone lon, ezonor thiañ ezone bóndi hon, surai, dhahati, cithinai, batfari, mara, dóra, fiça, dalali, kuli, sañda, iín cíkaiyé de koumoré hétara. Allar Rosule zendilla goijjé, sallallahu alaihi wasallame zendilla goríyaré ham goijjé, héndilla ham ARSAr agottí honó gurufe, honó party ókkole, honó moloiye, honó mastor, honó háfes, honó engineer, honó amam, honikka gorí faijjé né, boddo ókkol báiyain ókkol? No fare. Arkanor zobinolla jihadi guruf nái, inkelabi guruf nái de hétolla ARSAttú uça foijjé de. Noóile ARSAttú uça no foitto. ARSAr mazé asé de híin ó Rohingyar fuain, Rohingyar maar fuain. Uitará yó Rohingyar maar fuain accíl. Ítara Rohingyar boncóttu neeli military dalal, Mog bagir dalal boni din pablike hoi no fare, fisóttu hoi faijje de. Buzón né báiyain ókkol? Étar mazé social media no accíl, WhatsApp no accíl, hóbora hóbori no faito, sekenor mazé, sekenor bútore sekene hóbora hóbori no faito. Toi étolla hoóidde báiyain ókkol, ARSAr agottú zedún guruf koumor muúntu aina dóilla báci eré dahá zar. Ín honnín honnín? ARSU, RNU, REF, Mahaz. Sairgúa guruf. Ehón aiyóre hoóiye ARSA uggúa fañssúa, Nobisun uggúa sóuwa, Munna guruf uggúa háñttua. Háñttua guruf ehón fithibir duniyar mazé dahá zar, Rohingya koumor social mediar mazé dahá zar. Ere guruf uggúa de Allar hókum nobir torika mozin ham goríyaré, ham goréró, gorí daháró, mareró, moreró, tará cóhid ór. Accá, ze honó musolmanor zaga, hún sára zaga yían nizor banai fare. Cóhid no óile, Allar waste hún no dile zominor mazé, zomin yían Allaye tuáñra añáráre dibo, hom íbare dibo, hámaha hún diya foribo. Hámaha Allalla buliyóre mujahid bana foribo. Toi ya, tará, macállah, tabarakallah, ze cúndor gorí ham goijjé, ítarar maincór thalor mazé e zalem ókkol golai diyé, golai di diyar dase, hítarar rata hóraf hóraf ham ókkol gorá báiye bazai diyé ARSA-re. Cuaippa, Munnaiya, baade Molo Jamal hoóde eggúa, baade Fozo Kobijja, Abu Anisha, iín ARSA mazé dhoóñr dhoóñr kamandar ókkol accíl no. Lekin hítarare kinna, iín ARSA kamandar hoi fare niki? Hé, bái, enekká gabi jinis, kúfiya jinis, mumikká honnúa kiyá no bode, hone ki felaile ki moksod loi raikké de, iín hone ki hoi fare Allah bade. Te ARSA mazé tará join óiyore tarár bútore bútore kini felaiyé. Baade duniyar hórafe ham bekkún gorá báiye, tuli diyé ARSA-r fiçor uore. Te ARSA hóraf óibo, ARSA-ye zena gorer, ARSA-ye kidnap gorer, ARSA-ye manúic marer, ARSA-ye yaba tablet beser. Te beci de tará, kúni goijjé de tará, zena goijjé de tará, hórafi goijjé de tará, címa thára-thári loi de, holla zona loi de tará loi de. Etarare ARSA ziín katel ókkol asé, híin etarare bútore bútore kini felaiyé. E Fozol Kobijja de Abu Anisha zedún koumor bajet loiyóre luksan gorí ARSA-re di felaiyé. Hóbor asé né bái, enekká tuáñrattú? E Fozol Kobijjare betle bari maijjíl Abu Ammare, thaim íbar mazé hodún thiañ, hodún thiañ, mujahid ókkolor thiañre Feruan ókkolore di felaiyé de. Hodún bajet luksan gorí felaiyé. Yar agottú 42 bosór tuli di híine tarattú ar zon no more de. Pakistanottú, Bangladecóttu, Saudi Arabottu, Malaysiattú, Arob decóttu, endilla kafer decóttu de tulle Rohingyar namor mazé thiañ. Te tuli ar ki goijjé? Hé? Loiyóre gaththí uska baniyóre guddi duddi táiye goi. Honó faida goijjé né koumolla? Allar waste ham goijjé né bái, enekká no gore. Ehóno Allar waste ham goredde, zobinolla hún dedde, oinliyadde loi loi kéladde, e dehá zadde, ARSA dehá zadde. Ar oinno party dehá zar né? ARSA hoódde híba, Rohingya Solidarity Organization hoódde no né? Rohingya nam diyé de no né? Tará Bangladecót ki? Bangladec loi ki taaluk? ARSA hoóde híba loi, Fozol Kobijja tará, Munna group, Nobi Sinha group, Mahaz group, iín Bangladecór mazé ki? Bangladec loi ki taaluk? Iín 2017 mazé, 18 mazé hoi diyé de no né Bangladec, añár decór mazé ARSA hoóde nái, hátiyar dóijja party nái. Iín añár dec loi honó taaluk nái, en hoiyé de no né? Te ítara Bangladecór mazé ki? Ítara Rohingyalla ham gorer buli hoilé ítara Ruwangot no táka foribo. Ruwang decót no táka foribo, ítara Bangladecót ki? Ítara Bangladecór mazé ki gorer? Hé, yá fura koumore wada gorí dahá diyé né yá? Ebbe special gorí ainar moton dahá diyé né tuáñrare yá añárare? ARSA hoóde íba Rohingyar mujahid group no. ARSA hoóde íba Bangladec loi taaluk asé de, Arkan loi honó taaluk nái. ARSA hoóde íba Rohingya Solidarity nam diyé de ham nái. Íbar nam diyé de Rohingya Solidarity Organization buli hoi nam diyé, lekin ham goré de dhahaiti. Buzón né hotá bái, enekká? Ítara zodi hókkani robbani zodi ham goittó, ítara Bangladecót no tákito. ARSA hodin Bangladecór mazé nai. Dheres finná, fulic loi, reportar loi, senabahini ókkol loi, ARSA honodin héndilla gorí ere video gorí hotá hoiyére diyé de honodin asé né? Nai. ARSA Bangladecót nai. ARSA fuain zin ham goré decólla, koumolla, nizor decót. Dheres finná, training dede, maramari gorédde, hín beggún Arkanor zominor bútore. Ere Bangladec loi honó taaluk nai ARSA loi. Te Bangladec loi taaluk asé de íba honnúa? ARSU. ARSU íbar nam diyé de Rohingya Solidarity Organization. Mane naki no? Te Nobison group Bangladec loi taaluk. Mahaz Bangladec loi taaluk. ARSU Bangla group. Iín Arkan loi honó baza nai bái, iín ókkol. Iínor duara, etarar duara, koum íba, Boni Israili koumor dilla dukkót fori zaibo. Etara dukkót félaibo. Etara Rohingya koumore suú suú háibolla, dhahañti goríbolla, kidnap goríbolla, dalali goríbolla, iín goríbolla uthí de Bangladecór mazé. Zodi Arkanolla uçíto, Allalla ham goríto, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarak ham yián, Rosul sallallahu alaihi wasallamor muhabbotor mazé ham goríto, tarare Bangladecór mazé no dekíta. Ar tarare Bangladecór mazé no dekíta. Yá fura fura sobut faiyó, fura Rohingya koume. ARSU hoó de híba Rohingya mujahid group no. Íba loi Arkan loi honó baza nai. Etara óilde sontras. Yá buzí faijjó né, sai faijjó né, dekí faijjó né, 42 bosór ageyó gorí gorí deháiye, yá foijjonto 45 bosór óiye yá. Íba dhahañt group, íba loi Arkan loi honó taaluk nai. Ar hítarar membar ókkol zin dec bidece ítarare support goré, iín ó de koumottú cithine mithine batfari ókkol goríyore háibolla ARSU uggúa asé hoó de. ARSU jamat uggúa asé, ARSU group uggúa asé, Rohingyalla en hoó de, iín koumore boñt diyare, koumottú thiañ háibolla, gorif mari sodka goré de. Híbare hoó de ARSU supporter. Gorif mari sodka goríbo de. 5 thiañ de, 10 thiañ de, sualalla 5 thiañ lage de, 5 thiañ tákile 5 thiañ de, 10 thiañ tákile 10 thiañ de, zeddúr lot fai, eddúror mazé hoibo de ki, ete mosjidolla 5 thiañ, 10 thiañ de. Baade jawal maribo, call goribo, WhatsApp ot hotá hoibo, baár decot hotá hoibo, añárar koum de 32an decor mazé asé, ete fottí dec, fottí zagar mazé call maribo, farar fuaindóre sina una asé. Ítarare call maribo, te baár decor mazé asé de ítarare 50 thiañ dile, te Bangla thiañ, 5000 thiañ, 7000 thiañ ói zaibo. Mane, ei Bangladecot uggúa asé, ítara loi link, ite loi ite loi bak zuk. Kessú diyar dahá uçé mosjidor solar olla, battilla. Kessú diyar dahá nai, aró ze bore. Íbare hoó de gorif mari sodka goré de. Thiañ tulibo maincótti, ete ek thiañ no dibo. No buzíla hotá? Ete ek thiañ no dibo. Mosjidolla, madrasalla, Kuranolla, kitabolla, fuaindolla, hánalla, miskin fuain asé, etim fuain asé, Bormaye mari félaiye, ende ende fuain ókkol asé, híine hoó de madrasar mazé asé, madrasar moulovi ókkole tarare asé, hána, faní, bekkún tara zimmadari mazé raikké, te fuain inore hánalla, kitabolla, battilla, solarolla, ó bazi tomacá, tomacá. Iín ókkol hoi hoi thiañ uwá foóñsaibo de hoçé, Bangladecor mazé zon thiañ goráiye dibo, zalem sordar. Híte loi re, híte loi re connection. Ó bái, thiañ hodún foóñsce? Ó to total edún foóñsce, Bangla 10 lak thiañ foóñsce. Te Bangla thiañ 10 lak thiañ ti, 1 lak thiañ kempor mazé, mosjid madrasar mazé diyére video gorí dahá né, ar un tui eddok mui eddok. Héng goré danda goré de. Héng gorí danda goré de tará. Ere Allalla hono ham goré de nai. Koumor hókolla hono ham goré de nai. Koumor fuain ditu foicá lo, zeddúr lo fai dúr thiañ ere. Koumor fuain bana goré nam hoi. Lekin hono ham goré de nai. Madrasa loi Arkan faibo, mosjid loi Arkan faibo, tokolibi jamaat loi Arkan faibo, bol kéla loi Arkan faibo, gana bazna gaiyóre Arkan faibo, Rohingya maiyafuain morotfuaindóre dalali goríle Arkan faibo, Thailand ottú Malaysia loi zaile Arkan faibo. Arkan faibo de bana sirif ekkán rasta asé, yián óilde mal dóil jan dóna. Ítarare hotá iín hoilé, janor de mal loire, ére golo na hoilé moto, hotá age mal tula foribo. Mal tuli baade, te mal beci óile hotá ham iín goré de. Te mal iín hone dibo, ham no dekíle. Tuáñra ham goró de no dekíle, mal hone ki dibo né? Eé? Te mal tuáñra ze 42 bosór tola gorí no faro, yá keéngori tola goríba? Moidanot lama foribo, moidanot lamile maincé dekíbo, ham goríle maincé dekíbo, toi tuáñrare modot goríbo, Allaye goráibo modot híin. Títara híin noó, boóñte de. No buzíla hotá? Yá, Arkanotí manúic de asé zulúm zena hái, kotól hái, fura hái, ére kempor mazé aiccí. Ítarare issari diya foré. Ítarar mosjid, madrasa, hefzohana, falana, dosana, ei sei, ei istori baiya, híbar mazé solodde ehón, hétara. Buzíla hotá? Étala hoóidde Rohingya báin ókkol, ARSO hoóde híba, ARSO, Rohingya Solidarity Organization hoódde híba Buddhist, híba Rohingya no. Híba Arkanor zobinot zai no fare ítara. Kiyá? Ítarar ham yián no. Ítarar ham óilde bana sirif nam yián di, ére sitinai gorón, batfari gorón. Fulic ókkolore thiañ hábaibo, reportar ókkolore thiañ hábaibo, Bangladecor zolor mazé foto mari duniyare deháibo. Buijjó né hotá báin ókkol? Ham, hotá hoóde ki, Rohingya koumor ókkolla ham gorídde añára. Zetodin Arkan loi no fari, maa boinor bodola loi no fari, etodin mehénnot gorat táki, ibá hoóde Rohingya Arkanor mazé zetodin asé, Bangladecot zetodin asé, etodin añára ítarare eri no di, ibá hoóde.